Сывлӑх сунатӑп, эфирта «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Тольяттирен ҫӗнтерӳпе Раҫҫейри студентсен стартап фестивалӗнче чӑваш каччине ҫитекенни пулман. Вулавӑшсен сӑн-сӑпачӗ улшӑнӗ. Паллӑ ҫыравҫӑсен сӑнӗсем вулакансене аякранах йыхравлӗҫ. Ҫӗнӗ ҫул тӗлне парне. Патӑрьел районӗнчи Ыхраҫырми ялӗнче пурӑнакансем те культура керменӗллӗ пулӗҫ. Шӑп паянхи кун ултӑ ҫул каялла Чӑваш Ен наци телевиденийӗн ҫӗнӗ хыпарӗсен чӑвашла тата вырӑсла кӑларӑмӗсем эфира тухрӗҫ. Унтанпа чылай передача кун ҫути курчӗ ӗнтӗ. Вӗсен йышне малашне тата та ӳстерме шутлатпӑр. 2011 ҫулхи юпа уйӑхӗн 17-мӗшӗ Чӑваш Ен наци телевиденийӗн историйӗнче паллӑ та пӗлтерӗшлӗ кун пулнипе ҫырӑнса юлчӗ. Сӑнав тапхӑрӗ ӑнӑҫлӑ иртнӗ хыҫҫӑн хамӑр ӳкерсе хатӗрленӗ пӗрремӗш кӑларӑм кун ҫути курчӗ. Чи малтанах телекурав Шупашкарта ҫеҫ кабель каналӗпе эфира тухатчӗ. Ҫур ҫултан вара республикӑри пӑралуклӑ телекурав сӗнекен пур оператор сеткине те кӗчӗ. Кӑҫалхи пуш уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче вара наци телерадиокомпанийӗ спутника тухрӗ. Ҫапла майпа пирӗн кӑларӑмсене халӗ 8 миллион ҫемье пӑхма пултарать. Сочи хулинче Пӗтӗм тӗнчери ҫамрӑксемпе студентсен фестивалӗ пырать. Аса илтерем, Чӑваш Енрен унта 125 делегат хутшӑнать. Вӗсенчен тӑваттӑшӗ пирӗн телерадиокомпанирен. Фестиваль уҫӑлнӑранпах Олимп паркӗнче регионсен куравӗ ӗҫлет. Унта Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тата унпа пӗрле кайнӑ сумлӑ делегаци те хутшӑнчӗ. Кашни ҫӗршыв, кашни халӑх куравра хӑйсем мӗн тума пӗлнипе паллаштараҫҫӗ. Тӗслӗхрен, Тыва Республикинчен килнӗ ҫамрӑксем тар ятлӑ музыка инструменчӗпе каласа карланкӑ юррипе тӗлӗнтерчӗҫ. Чӑваш Енӗн делегацийӗ курава тӗплӗн хатӗрленӗ. Кашниех хӑйӗн ӗҫӗпе паллаштарма хавас. Республикӑри ҫамрӑк ӑсчахсем акӑ телефон валли тата ытти хатӗрсене авӑрламалли интерактивлӑ сӗтел шухӑшласа кӑларнӑ. Ытти ҫӗршыв ҫыннисем валли тӗрлӗ сувенирсем хатӗрленӗ. Унсӑр пуҫне сӑнӳкерчӗк тумалли ятарласа вырӑн уҫнӑ. Унта кашниех Чӑваш Республикин гербӗпе тата пирӗн делегаципе ӳкерӗнме пултарать. Паянхи выставкӑра эпир тӗрлӗ ҫамрӑк ачасемпе ют ҫӗршывсенчен, ют тӗрлӗ Раҫҫейри регионсенчен паллашрӑмӑр. Эпир пӗр-пӗринпе открыткӑсемпе ылмаштартӑмӑр, магнитиксемпе ылмаштартӑмӑр тата пӗр-пӗрне социальнӑй сетьсенче тупрӑмӑр. Фото ҫапрӑмӑр тата питӗ вӑйлӑ лайӑх вӑхӑта пӗрле ирттертӗмӗр. Ҫак ачасем хӑйсен пурнӑҫӗ пирки каласа пачӗҫ, хӑйсен регионсем пирки каласа пачӗҫ, хӑйсен ҫӗршывӗсем пирки каласа пачӗҫ. Ман шутпа, Ҫамрӑк фестивальсем уйрӑмах та ирттерес пулать. Мӗншӗн тесен ҫамрӑк фестивальсем пире паллаштараҫ пӗр-пӗринпе. Курав вӑл фестивалӗн пуҫламӑшӗ кӑна. Малалла тата кӑсӑклӑрах пулать. Эпӗ пӗрремӗш лекцире пулса куртӑм. Унта социаллӑ сетьсенче хӑвна мӗнле тытмалли пирки пире каласа пачӗҫ. Чӑннипех те питӗ усӑллӑ пӗлӳ илтӗм. Фестиваль программинче физкультурӑпа спорт вӑййисем нумай. Пирӗн ҫамрӑксем унта хаваспах хутшӑнатпӑр теҫҫӗ. Вӗсен пӗр пушӑ вӑхӑт та ҫук. Тӗрлӗ форум ӗҫӗсем, лекцисем, мастер-классем иртеҫҫӗ кунта. Иртен пуҫласа каҫчен, каҫран пуҫласа ҫӗрлечченех. Паян хутшӑнакансем 2017 ҫухрӑм чупрӗҫ. Чупайманнисем вара кам утса, кам велосипедпа ярӑнса тухрӗҫ. Питӗ нумай ҫамрӑксем кунта, студентсем, ҫӗнӗ паллашусем пулаҫҫӗ. Организаци питӗ чаплӑ. Тавах пурне те. Эпир вара фестивальте мӗн пулса иртни ҫинчен малашне кӑларӑмсенче тата тӗплӗнрех каласа тӑрӑпӑр. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Галина Титарчук, Андрей Шоклев. Шупашкар Раҫҫейри професси ӑсталӑхӗн чемпионатне ирттерме хатӗрленет. Абилимпикс текен ӑмӑртӑва сусӑр ҫамрӑксене пуласлӑха ҫул уҫма пулӑшас тесе йӗркелеҫҫӗ. Икӗ куна пыракан чемпионат виҫмине пуҫланать. Ун пирки тӗплӗнрех Вӗрентӳ министерствинче пӗлтерчӗҫ. Сӗтел-пукан ӑсталакансем, поварсем, дизайнерсем. Пурӗ 120 ытла пуян чунлӑ ҫамрӑк хӑй пултарулӑхне Шупашкарти экономикӑпа техника колледжӗнче тӗрӗслӗ. Шӑпах кунта юпа уйӑхӗн 19-мӗш 20-мӗшӗсенче Абилимпикс чемпионат иртӗ. Вӗрентӳ министерствинче пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫӗнтерӳҫӗсене дипломсем парса хавхалантарнисӗр пуҫне малашне ӗҫпе тивӗҫтерӗҫ. Республика шайӗнче палӑрнисем вара Чӑваш Ен чысне Мускавра раштав уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче хӳтӗлӗҫ. Кӑҫалхипе ҫак ӑмӑрту виҫҫӗмӗш хут иртет. Патӑрьел. районӗнчи чӑвашсемпе тутарсем пӗрне-пӗри пулӑшса, шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса пурӑнаҫҫӗ. Тӗрлӗ халӑх уявӗсене те пӗрле пухӑнса паллӑ тӑваҫҫӗ. Ыхраҫырми ялӗнче пурӑнакансем малашне ҫакнашкал савӑнӑҫлӑ тӗлпулусене ҫӗнӗ клубра ирттерӗҫ. Унта строительство ӗҫӗсем еплерех пынипе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫитсе паллашрӗ. Ыхраҫырми ялӗнчи клуба 1974 ҫулта тунӑ пулнӑ. Унтанпа темиҫе хутчен юсанӑ пулин те культура керменӗ кунсерен кивелсе, юхӑнса ҫитнӗ. Кӑҫал ҫулла ӑна салатнӑ та ҫӗннине тума пуҫланӑ. Паяна пулас клубӑн никӗсне ярса, кӑшкарне купаласа пӗтернӗ. Ҫурт тӑррине те ҫак кунсенче тирпейлесе лартмалла. Ку клуба туса яма контрактне августӑнччӗ 18-мӗш августра туса пӗтермелле 30-мӗш ноябрьте. Пӗр паянхи куна 4 миллион ҫурӑлӑх ӗҫӗсене тунӑ. Вӗсене пӗр уже ыран-паян укҫине куҫарса паратпӑр. Ӗҫлесе пыракан организацине ӗнтӗ савӑнтарать. Хӑвӑр та куратӑр, куҫ умӗнчех эпир вӗсене туса панӑ дорожный карта. Ҫав дорожный картӑна мӗнле калас пӑхса пырса хӑй ӗҫӗсене вӑхӑтра туса пыраҫҫӗ. Кунта пурӑнакансем те ҫӗнӗ культура керменӗ ӗҫлесе каясса чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Ыхраҫырми ялӗнче пурӑнакан Ринас Гайфин кивӗ клубра концертсем лартнӑ вӑхӑта хаваспа аса илет. Ҫӗннинче те вӑл пысӑк ӗмӗтсем пурнӑҫлама палӑртса хунӑ. Пирӗн ҫӗнӗлӗхсем пур. Вот ял урамсем хушшинче концертсем организовать тӑваҫҫӗ. Питӗ юратаҫҫӗ. Вот клубра вырӑн ҫук ларма. Вот ҫавӑн нумай пухӑнаҫҫӗ халӑхсем, пирӗн халӑх. Концертсене юратаҫҫӗ. Чӑваш Шупашкартан эстрада ҫӑлтӑрӗсем килеҫҫӗ, Хусанран. Ӗҫсене чӳк уйӑхӗн вӗҫӗнче вӗҫлемелле. Шалтан хӑтлӑх кӗртме тата ҫӗнӗ оборудовани лартма тата вӑхӑт кирлӗ пулӗ. Ҫӗнӗ ҫул умӗн вара кунта пурӑнакансене пысӑк парне кӗтет. Кзыл Чишма ялӗнче пурӑнакансем вара паянах юсанӑ культура керменӗнче савӑнаҫҫӗ. Кунти ҫурта ҫӗнӗ сӑн кӗртнӗ. Урайсене сӑрланӑ, сцена ҫинче юрлакансем валли хитре тумсем ҫӗлеттернӗ. Концертсем ирттерме микрофонсемпе ҫутӑ хатӗрӗсем, телевизорпа компьютер тата ҫӗнӗ сасӑ оборудованийӗ туяннӑ. Халь пире ӗнтӗ илтӗмӗр ҫӗнӗ оборудовани, пӗтӗм япала пур пирӗн халь. Пирӗн ӗҫлемелле те ӗҫлемелле. Вӑл концертсем хуратпӑр, лартатпӑр тенӗ пек ӗнтӗ. Кружоксем пирӗн ертсе пыратпӑр. Эпир кунти ӗҫлекен руководительсем ватӑлса пыратпӑр. Хамӑр вырӑнне уже мӗн тӑватпӑр ӗнтӗ. Вӗренме ярасшӑн эпир культура мӗнсене, ҫуртсене. Вырӑнти культура ҫурчӗ проект пулӑшнипе ҫак культура керменне 500 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Пурнӑҫланӑ ӗҫпе паллаштарма ял тӑрӑхне те пуҫтарнӑ. Вӗсем валли концерт хатӗрленӗ. Пӗтӗмпе вара проект пулӑшнипе республикӑри 31 культура керменне юсама тата 25 клуба ҫӗнетме палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Сергей Адушкин. Стрит-арт е тепӗр майлӑ каласан урамри искусство ӑсталӑхӗ кунран-кун вӑй илсе пырать. Паян хулара ҫеҫ мар, районсенче те нумай хутлӑ ҫуртсем е хӳмесем ҫинче час-часах ӳкерчӗксем курма пулать. Ҫапла тӗп хулари вулавӑшсене те ҫӗнӗ сӑн кӗртме тӗллев лартнӑ. Мӗнле улшӑнусем кӗтеҫҫӗ республикӑри сумлӑ библиотекӑсене кун пирки малалла пӗлме пултаратӑр. Аркадий Гайдар, Владимир Маяковский, Михаил Шумилов, Валентина Чаплина. Шупашкарта вырнаҫнӑ чылай вулавӑш паян паллӑ ҫынсен ячӗсемпе хисепленсе тӑрать. Шӑпах вӗсен сӑнӗсене малашне вулавӑш ҫурчӗсем ҫинче курма пулӗ. Библиотека имени Маяковского. Ку вулавӑш тӗслӗхрен Маяковский ячӗпе хисепленсе тӑрать. Кун пирки чылайӑшӗ пӗлмест те, мӗншӗн тесен вулавӑшсене халӗ сайра ҫӳреҫҫӗ. Ҫавӑнпа та унӑн сӑнне те эпир вулавӑш ҫине вырнаҫтарас терӗмӗр. Ҫамрӑк ӳнерҫӗсем проекта вуннӑ ытла эскиз тӑратнӑ. Вӗсенчен чи ӑнӑҫлисене суйласа илнӗ. Ҫапла хула администрацийӗпе килӗшӳ тунӑ хыҫҫӑн Маяковскипе тата Гайдар ячӗпе хисепленсе тӑракан вулавӑшсене илемлетнӗ. Пирӗн библиотека ҫакӑн пек чаплӑ проекта лекнӗшӗн эпир пурте коллектив та, пирӗн библиотекӑра вулакансем те питӗ чӗререн савӑнатпӑр. Пирӗн Гайдарӑн самый лайӑх произведенийӗсенчен пӗрне «Мальчишки-бальчиш» ҫинчен ҫырнӑ калавне илнӗ. Вӑл «Мальчишки-бальчиш» ӗнтӗ литературӑра ырӑ сӑнарсенчен пӗри пулса тӑрать. Ҫынсене йыхравлама пулӑшать ҫак библиотекӑна, ҫынсене кӗнекесем вулама чӗнет. Сӑрӑпа киҫчӗк ӑстисем вара ҫитес вӑхӑтра Михаил Шумилов тата Валентина Чаплина ячӗллӗ вулавӑшсене ҫӗнӗ сӑнӑ кӗртме тӗллев лартнӑ. Чӑваш каччи ыттисемшӗн тӗслӗх. Пӗтӗм Раҫҫейри студентсен стартап фестивалӗнчен Никита Павлов ҫӗнтерӳпе таврӑннӑ. Кӗсье телефонӗ валли вӑл вӑйӑ шухӑшласа кӑларнӑ. Пысӑк ӑс-хакӑллӑ ҫамрӑкпа пирӗн корреспондент тӗл пулса калаҫрӗ. Никита Павлов Чӑваш патшалӑх университечӗн информатика факультетӗнче ӑс пухать. Хӑйӗн пурнӑҫне мӗн пӗчӗкренех программист ӗҫӗпе ҫыхӑнтарма ӗмӗтленнӗскер ҫулталӑк каялла кӗсье телефонӗ валли ӑс-хакӑл вӑййи шухӑшласа кӑларнӑ. Унтан ӑна тӳлевсӗрех Google Play интернет-лавккана вырнаҫтарнӑ. Халӗ кӑмӑл тӑвакансенчен кашниех ӑна уҫласа илсе Шупашкарти урамсенче ҫӳресе паллӑ вырӑнсемпе киленме пултарать. Паянхи кун тӗлне вӑййа 2 миллион ҫурӑ ҫын кӑмӑллама ӗлкӗрнӗ. Людям понравилось. Ӑна кӑмӑлласах йышӑнчӗҫ. Ман чӑн малтанах хама тӗрӗслесе пӑхас килчӗ. Кунта сасӑ та, графика та кӗрет. Илӗртӳллӗ те усӑллӑ вӑйӑ шухӑшласа кӑларма ҫамрӑк конструктора ҫулталӑк кирлӗ пулнӑ. Паллах, вӗренӳрен пушӑ вӑхӑтра. Ывӑлӗн ҫитӗнӗвӗсемпе амӑшӗ мухтанать. Пӗрремӗш вырӑн йышӑнни кӗтменлӗх пулчӗ тет. Ҫамрӑклах укҫа ӗҫлесе илме пултарни те савӑнтарнӑ ӑна. Пӗрремӗш вырӑншӑн Никита Павлова 50 000 тенкӗ тата диплом парса хавхалантарнӑ. Халӗ вӑл вӑййа анлӑлатма тӗллев лартнӑ. Малашне унта Шурӑ Шупашкарӑн ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ вырӑнӗсем кӗрӗҫ. Чӑваш самбисчӗсем парӑнма хӑнӑхман. Ҫак кунсенче тӗнче шайӗнчи ӑмӑртура Вера Лоткова ылтӑн медаль ҫӗнсе илнӗ. Паян ҫӗршыври чи лайӑх спортсменсенчен пӗрне Шупашкарта кӗтсе илчӗҫ. Тӗнче ӑмӑртӑвӗ юпа уйӑхӗн 13-мӗшӗнчен пуҫласа 15-мӗшӗччен Сербири Нови Сад хулинче иртнӗ. Тупӑшӑва 30 ҫӗршыври чи вӑйлӑ самбистсем хутшӑннӑ. Вӑл шутра Шупашкарти Олимп резервӗн шкулӗнче вӗренекен Вера Лоткова та. Вӑл 48 килограмран ҫӑмӑлрах виҫере малти вырӑна тухнӑ. Хӑй ҫитӗнӗвӗпе мухтанма юратман Вера лӑпланса ларма пӗрре те вӑхӑт ҫук тет. Тепӗр ик эрнерен чиперкке Европа кубокне ҫӗнсе илессишӗн тупӑшӗ. Ӑмӑрту Испанири Мадрид хулинче юпа уйӑхӗн 26-мӗшӗнче пуҫланать. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.